Rafael Magyezi agizire ngu obwire obu bahikiremu ngu ebizibu byona ebirikuteganisa disiturikiti ya Bushenyi nibiza kukorwaho. Kashatu, tuhikiirizire nka gavumenti ngu fakitore z'amajaani zoona ziteebwe omu Uganda Free Zones Authority ekirikumanyisa ngu nizibarwa nk'amakorero agandi okwihwaho ninga shi okwikirizibwa okukyendezibwa aha mishoro baaba nibagura ebyoma n'ebikozesa ebirikutaaha omu ihanga omu fakitori zaitu. Minisita agarukire yaashaba abahingi b'amajaani obutatema amajaani ngu obumwe ebeeyi y'amajaani neetemba obumwe eshuuma. Ngu mutakakuura amajaani gaanyu ahabw'okuba amajaani gaine cycle. Mbaireho ninga nkabaho dayirekita w'amajaani, ebeeyi neetemba kwonka obundi eshuuma. Kurugiirira omu mbeera eziri omu bantu abarikutuguraho amajaani ago. Annet Katusiime ori omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Bushenyi ashabire abakazi okureeba ngu baafayo kukora ebintu by'entunguuka ngu ahakuba omukazi yaaba atakubaasa kuba aine sente takingana na mushaija. By'entunguuka tutamureka enyima. Gyenda oze enyima oteeke, orugeyo okore eby'entunguuka ogire entaasya. Nikiba nikimanyisa ngu omukazi toringana na musaija ku oriba otagizire sente. Annet ashabire minisita okubakorera enguuto eya Mbarara Ishaka Bushenyi ngu ahabw'okuba abantu baingi bafeereireho. Kweshengyereza oruguuto oru rukorwe abantu baahwaho. Honourable Minister bakombeka oruguuto rwa Ishaka Kagamba kwonka oruguuto kuruga last year January kuhitsya hati twahitsya abantu 21 abarikuteerwa emotoka. Aha nshonga egi, Raphael Magyezi agizire ngu enshonga naaza kugihitsya omu kabineti okureeba ngu yaakorwaho. Ishaka, Enshonga egyo minisita w'enguudo bwijo obu twabaire twine okuziika owa Muzeeyi Bashasha akatuheereza okuhamibwa yaatuhamiza ngu oruguudo oru ruriyo niruza kukorwa. Ekyangye naaza kumwijutsya kandi kureeba ngu ba memba ba paramenti naabaheereza ripoota ehikire kuruga omu Ministry of Works. Jaffar Basajjabalaba ori chairman w'entebe ya kataano owa disiturikiti ya Bushenyi agizire ngu abaana b'abaishiki bakiine ekizibu kya pads ezitarikumara ngu kandi nikibateganisa munonga omu kushoma. Patron, Omugyenyi omukuru na ba members ba parliament abebembezi abandi tikiine problem ya sanitary towels ebi ebibakumanya nka pads. Nangya ngu tutemu amaani ahabw'okuba enshonga egyo eremiise abantu na munonga abaishiki kuguma omu mashomero. Jaffar agarukire yagambira minisita ngu ba kansara na ba chairman nibatunga sente nkye ngu n'ahabw'ekyo gavumenti eshemereire kuteekateeka aha ky'okubongyeza. N'eky'okutangaaza, Chairman LC5, Sipiika, Executive, ba Councillors waana esente ezi bakutuheereza nambwenu okutweta honourable na ba Chairman ba LC3 na ba Chairman ba LC1 na 2 garanga erya honourable ngu zino tiiwe. Ahabw'okuba omuntu akufuna omutwaro gumwe omu mwezi. Aha mukoro ogu, Mbiika Denis orikukurira eby'obushuubuzi omu banka ya Leseo agambiire abakyara ngu gavumenti ekabaha sente ezitarimu magoba ngu n'ahabw'ekyo kwenda kwetunguura bashemereire kuzitwara. Twaba nituzigaba, nitureeba aha ki orikukora. N'ezi naaningamba ez'abakazi, n'abakazi abari omu bizineesi abaine entaasya nituba nitwongyerera aha ki oine. Titukuheereza ntandikwa. Nooba oine bizineesi yaawe, tukwongyereramu. Ogwo ayongyire yagira ngu sente ezi nibaziheera aha kapasenti kakye ngu n'ahabw'ekyo bashemereire kwija bakazakiira reero bakabaasa kutunga ebintu by'entunguuka. Nk'oku naanabagambiire, esente ez'egi looni ei twayeta micro super loan zirugire omu gavumenti omu financial sector deepening. N'ahabw'ekyo tibatushabire magoba goona gavumenti ezituhaire. Ekikuru gavumenti neeturabamu kureebeka ngu esente ezi zahika omu bantu. N'ahabw'ekyo ka paasenti aku turikucaaginga ni kakye akarayambe ba loan officer baitu kukuhikaho kandi tukareeba ngu waatunga egyo looni kandi waagigaruza. Mbika Denis agarukire yaagira ngu baaza kukuheereza looni nooba oine kuba oine eki oyekoreireho ngu bakwongyesereza ngu kandi bakushomesa n'oku sente ziraakozesibwe. Kandi nitukushomesa enkora yaayo, waagikozesa ota kandi esente waazigaruza ota. Titukureebera aha ki waasingana munonga, apaana. Nitureeba obushobozi bwawe obu oine, bizinesi yaawe nooyenda kwongyeramu zingahi, nooyenda kushashura omu bwire burikwingana ki, waatunga ekizibu nayo nookora ota. N'ahabw'ekyo nitukizaho munonga twegyesa baakasitoma baitu oku baraatware looni yaitu n'oku baraagikozese. Ekiro ky'abakyara ahabw'eihanga ryona kikajaguzibwa aha biro munaana by'okwezi kwa kashatu, beitu aba Bushenyi bakijagwize eizooba erya nyomwabazyo. N'obu kiraabe ngu habaire hariho okujaguza, bamwe omuri ba kansara abarikushutama omu rukiiko orukuru orwa disiturikiti ya Bushenyi bazizire omukoro ogu ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe. Do you think the money collected there is swindled? We do not know who has the money and who collects it. We don't know how much has been collected. But why don't they bring it to us since we are stakeholders? Yes. It is swindled. Councillor representing Women Sub-County and at the same time the chairperson of Social Services Committee where this Women's Day fall. It is under my docket. As the chairperson, last year we held this such a function of Women's Day celebration of the district. And as a committee, we used to allocate 3 million to this function, Women's Day. But to our surprise, during every function, the so-called the Bamugisha and water and National Water used to overtake the function instead of being a district.